وتخفض, waw ataf. تخفض geuataf nibak تنصب. Huköm ataf diikot ma'tuf, geuataf di ateueh marfu' marfu', alamat rafa' dhammah nyang zahir pada akhé. Akan dilanjutkan dengan peserta selanjutnya. Atas nama Teungku Muhammad Nazir yang akan membacakan maqra فأما التثنية. Kepada Teungku Muhammad Nazir, waktu dan tempat kami persilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأما التثنية فترفع بالألف وتنصب وتخفض بالياء. وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو وتنصب وتخفض بالياء. وأما الأفعال الخمسة فترفع بالنون وتنصب وتجزم بحذفها. Maka adapun bermula isim tasniyah itu niscaya maka dirafa' akannya tasniyah. Dengan peue teuma geurafa', wahai Teungku? Isim tasniyah geurafa' dengan alif. Dan geunasabkan akan dianya tasniyah, dan geukhafadkan akan dianya tasniyah dengan ya. Dan adapun bermula jamak muzakkar yang salim, itu niscaya maka geurafa' akan dianya jamak muzakkar yang salim. Dengan peue teuma geurafa'? Dengan waw. Dan geunasabkan akan dianya jamak muzakkar yang salim, dan geukhafadkan akan dianya jamak muzakkar yang salim dengan ya. Dan adapun bermula fi'il yang limong, itu niscaya maka geurafa' akan dianya fi'il yang limong. Dengan peue teuma geurafa', wahai Teungku? Fi'il yang limong geurafa' dengan nun, dan geunasab dan geujazamkan dengan buang nun. Jadi beutateupeue, wahai Teungku, bahwa isim tasniyah dikala geurafa', isim tasniyah nyoe geurafa' dengan alif. Dan geunasabkan akan isim tasniyah, dan geukhafadkan akan isim tasniyah nyoe geukhafad dengan ya. Jadi beutateupeue, wahai Teungku, bahwa isim tasniyah geurafa' dengan alif, geunasab dan geujar dengan ya. Dan jamak muzakkar yang salim, ketika geurafa' jamak muzakkar yang salim, nyoe geurafa' dengan waw, dan geunasab akan jamak muzakkar yang salim, nyoe geunasab dengan ya. Jadi beutateupeue, wahai Teungku, bahwa jamak muzakkar yang salim geurafa' dengan waw, geunasab dan geukhafadkan dengan ya. Huköm jamak muzakkar yang salim, rafa' dengan waw, geunasab dan geukhafad dengan ya. Dan fi'il nyang limong, dikala geurafa' fi'il nyang limong, nyoe geurafa' dengan nun. Dan dikala geunasab fi'il nyang limong dan geujazamkan fi'il nyang limong, nyoe dengan buang nun. Huköm fi'il nyang limong, geurafa' dengan nun, geunasab dan geujazam dengan buang nun. Goh Teungku Nazir, mungken nyoe kitab nyoe le salah baréh, ya. Nyoe pat pih geutamah bil alifi, ya. Nyang geutanyoe teupeu nyan keuh hana geunasab ngon alif. Ngon peue geupeunasab isim nyang limong, jamak muzakkar nyang salim? Deungon ya. Deungon ya, beutôi, beutôi, beutôi. Nyan saboh A plus dari lôn keu droeneuh nyang mungken han teukecoe. Nyang seubeutôi jih meunyoe tuléh bak kitab, maka jih lambat gobnyan geusurah. Adapun jamak muzakkar yang salim, maka geurafak ianya jamak muzakkar yang salim deungon waw dan meunasab deungon alif inoe geupeugét kan? Pada hakikat droe nasab deungon? Deungon ya. Ya, empat. Maka jih lambat. Nyoe ka lôn cue nyoe bak kitab nyoe. Memang nyoe hana beutôi sagai. Göt. Dan na dua boh pertanyaan nyoe. Nyan saja kon pertanyaan, lôn jelaskan, kan, ya. Pertanyaan nyang keuphon, jamak muzakkar yang salim, nyang keutika nasab deungon ya, peue amé nyang itamong ilikot, seuhingga jamak muzakkar yang salim geupeunasab deungon ya. Peue amé itamong ilikot, seuhingga watée nasab deungon ya. Hana muphom pertanyaan? Jadi, huköm isim jamak muzakkar nyang salim, geurafa deungon waw, geunasab deungon ya, geujar deungon ya. Iji meunyoe ilikot, peue na kheun, keutika nasab kon na amel, barô geunasab, seubeutôi jih isim nyoe kon marfu'. Peue amé itamong ilikot, barô jamak muzakkar nyang salim geunasab deungon ya. Hana neupeu? Nah, lanjut ke pertanyaan yang kedua. Hana tinggai neucontoh rukon isim. Ci kheun sigoe. Nyoe hana bri nilai lé, ka neupeugah hana neupeu. Ci kheun sigoe. Huköm isim, bak mi. Huköm jamak muzakkar salim, geurafa deungon waw, geunasab deungon ya, geujar deungon ya. Contoh. Contoh, ja'a mu'minuna. Lom. Ra'aitu mu'minina. Nyan ra'aitu nyan, ya. Barô rhot iji keuna nasab. Nah. Pertanyaan kedua. Ci neu-i'rab sigoe. Wa turfa'u bil alifi wa tunsabu tuhfazu bil ya'i. Nyoe. Wa tuhfazu bil ya'i. Wa tuhfazu bil ya'i. Nyan neu-i'rab u likot. Ci teh. I'rab sigoe. Wa tuhfazu, waw, waw ataf. Tuhfazu geuataf nibak tunsabu. Huköm ataf di ikot ma'tuf, geuataf di ateueh marfu', marfu', alamat rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya. Maka alamat rafa' dhammah yang zahir pada akhirnya karena jih isim mufrad. Huköm isim mufrad, geurafa' deungon dhammah, nasab deungon fathah, geujar deungon kasrah. Bi huruf jar, ya'i nyang dipeujar, alamat jar kasrah yang zahir pada akhirnya. Maka alamat jar kasrah karena jih isim mufrad. Huköm Hukum isim mufrad dirafa' dengan dhammah, geunasab dengan fathah, geujar dengan kasrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berikan tepuk tangannya kepada Teungku Muhammad Nazir.